Kolejny tydzień, kolejny wypad w górę. To było strome podejście. No tu nie da się ukryć, że jest trochę na przypale. Właściwie jesteśmy naprzeciwko czyjegoś domu, ale zaraz się oddalimy nieco w głąb budynku. Jak widzicie, klimat jest dosyć oldschoolowy. Tydzień po tygodniu, zielona szkoła. A tu bardziej czuć pleśnią niż tam, gdzie byliśmy ostatnio. W innym pomieszczeniu śmierdzi jak na mojej salce prób starej. Dokładnie to sam zapach, poważnie. Jak to? Jak na mojej starej salce prób. Jeszcze telefon, czyli oldschoolowy. Wilgoć i grzyb. O, a waga? To taki mocny oldschool. Podkapuj. Co? Nic. Kaj tam, co my tu komunistyczne instrukcje obsługi pieców. Tam też jakaś instrukcja. Może ekspres do kawy, Asia, jakbyś chciał. Doma nie mam. Nie. O, wszystko. Z jakiego to może być roku? Ejku, piec typu Ewa. Jeszcze pamiętam takie piece, jak były w domostwach normalnie. Ciekawe, dla ilu dziesiątek bąbelków się tu gotowało. Tu grupka mięsa. No to już sama w sobie czynność jest dla mnie obleśna. Tu jeszcze w dodatku w takim wydaniu. Żeliwne wanny. Nie, to jest creepy. Tydzień temu było tak wesoło. Faktycznie, jakby zaraz zielona szkoła stamtąd wyjechała, tu jest creepy. Orkiestra uliczna z Chmielnej. Ale co, jest w Warszawie? W sensie Chmielnej? Nie wiem. Fajnie. To należy. Z banuchy na kompocik. To tą bazę należy. Co? Wazy. Czy to jakieś stare przyprawy? I takie stare, ziele angielskie. A holenderskiego nie ma. Okej, a druga część kuchni co skrywa? Garnki. Takie miałam w przedszkolu prawie 30 lat temu. Bella. Z tą, ten oldschoolowy taki tego opakowania. O. Instrukcje obsługi. Jeszcze, a tu co? Czy to już byłam? Sprzęt porządkowy. O, tak. Tu byliśmy. No to teraz decyzja. Tu jeszcze jakieś naczynia. Teraz decyzja będzie, czy najpierw część mieszkalna, czy najpierw część administracyjna. Co my tu mamy? O, jeszcze jakie takie starego typu. No, bo tu są takie stare szmaty. Czekaj. Wszędzie te fany, nie? W sumie 11 listopada się zbliża. Jakieś ogrodowe starocie. Obudowy chyba inne, nie? Deutschland, Warszawa, Praga, Mińsk, Luksemburg, Wrocław, Dresdno, Berlin, Deutschland, Wilno, Marsylia, Leipzig to był Lipsk. A Leipzig, no? Zdecydowanie jakbym miała określić swoje sympatie względem odwiedzanych obiektów i określić, gdzie wolałabym spędzić zieloną szkołę, to wolałabym tamten poprzedni obiekt był sympatyczniejszy, a tu nawet w okresie działalności po prostu nie mój styl. A boazeria piękna. Bartek lubi boazerię. Ogólnie drewno, a Chociaż... jakieś śliczne. Ale patrzcie, co tu mamy z kolei. Detektyw. I tu wam muszę powiedzieć, styczeń 97. Więc prawdopodobnie ja to wydanie czytałam, bo jako dziecko uwielbiałam podkradać mamie i dziadkowi detektywa. Mamy też hity z angielskich list przebojów.
No, jestem melomanem, niestety tych hitów nie znam. Zatańczmy. Nie za bardzo umiem tańczyć. Muszę zrobić RODO. O, ja Jerzego Płomskiego to znam. Klimat w tej świetlicy jest totalnie jak w Twin Peaks, w tym zajeździe u Hornów, tam gdzie Audrey Horne robiła te wszystkie swoje chodzkie klocki. I są tu jeszcze płyty winylowe, jedna jest nawet w gramofonie, który oczywiście nie jest podłączony i są w bardzo dobrym stanie. Mogłyby jeszcze zagrać, co tylko świadczy o tym, że te stare technologie są naprawdę niezniszczalne. Coś chyba na tym filmiku było wtedy, że ktoś tam inną tutaj grał, jakby udawał, nie? Nie, piłeczka jest kamień. Możemy sobie pograć. Załóż tę kamerę na głowę i to. Przegram to, przegram. A, już po, bo ja nie jestem mistrzem. Aha, dobra. To teraz ty sobie. No nie ma nic innego. Za darmo jest nie musisz. I to jest w ogóle chyba... Nie mam gumy. Nie mam gumy. Czego ty krzyczysz? Czego ty krzyczysz? Złapałaś tam co na serio. Game over. To jest kurde żądny przygód, no. Powiem wam, No jedno. sztyni. Ale kadzi. Takim starym haźlem. Nie dosięgam do tego lustra. Co? Silent Hill. O dobra, to już było. Królestwo pleśni. Figuła. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ale tu gdzieś... Czemu oni mnie zostawili? A. Ja, ale tak, no jojda. Ja chcę zobaczyć ta maszyna do pisania. Kaj. A, za winklem. Ja nie wiem. Teraz wszystko jest takie estetyczne i... Boże, ja się tu ciągnę jakiś w ogóle glut z kurzu. Wszystko jest takie estetyczne, wypicowane, 5-gwiazdkowe, nawet jak jednogwiazdkowe, to kiedyś jak 5-gwiazdkowe. A my w tym żyliśmy. My kiedyś tak spaliśmy na zielonej szkole. Czas tak o tej zielonej szkole. No powiem wam szczerze, nie podobało mi się na mojej zielonej szkole. Było do dupy. A w tym biurze śmierdzi kupą. Albo to po prostu jest tak szeroko pojęta, rozkładająca się materia. I ten. I co my tu mamy? Jadłospisy. Zresztą nie zjadła teraz raczej. Na pewno.
wydatków. Chyba nie było tych wydatków. 98 rok. Podobno on stoi nieczynny od 20 lat. No, mam taki zeszyt. Ja nie wiem do czego, ale mam. Od zawsze lubiłam motory. Love songi z filmów. Bayerful. Nie wiem, Bayerful to tak się nie będę rozpływać. Zlecenie przelewu. Gala Disco Polo. Grupa mojego brata. Nie mam brata. A, bo tu był pan kierownik. Część administracyjna. Dobra. To tu można dokonać zapisu stanu gry. That was too close. You were almost a Jill sandwich. You're right. Ale nie mam Ink Ribbon. Kto grał w Resident Evil, daje łapkę do góry. Tak nawet nie wali. Ciekawe, czy ktoś tu już sobie właśnie pomieszkuje. Zaraz wam pokażę coś naprawdę, co wywołało we mnie falę nostalgii. I będzie to... Domino! Jej! To był jakiś baca, sobie tu bywał. To upiorne miejsce od Silent Hill właściwie odróżnia tylko to, że w Silent Hill była jakaś logika i był jakiś wniosek. A tu jest po prostu strasznie zaniedbany ośrodek wczasowy. Jeszcze szybkie uzupełnienie tematu. Takie małe plitki. Imported. No, to już jest ostro. Co i to tu robisz? Jedziemy dalej. Dychosz? Dychą. I z dychą. Jest połowa listopada, 10 stopni na termometrze. Niestety trochę pada. I fajne w eksploracji jest to, że sezon turystyczny trwa tak naprawdę cały rok. Problem polega na tym, że musimy zadowolić się dość niskim standardem